Выльӑх тухтӑрсен професси уявӗ пулчӗ. Ӑна питомниксемпе станцисенче, пулӑ хуҫалӑхӗсенче, зоопарксенче ӗҫлекенсем, выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетекенсем паллӑ тӑваҫҫӗ. Шупашкарта уяв тӗлне ҫӗнӗ ветеринари клиники уҫӑлчӗ. 80 ҫынран тӑракан ӗҫ ушкӑнӗ савӑнӑҫне пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗпе пайларӗ. Хӗрлӗ хӑйӑва касакансен йышӗнче республикӑн тӗп патшалӑх ветеринари инспекторӗ Сергей Скворцов пулчӗ. Вӑл ҫӗнӗ клиника тӗп хулашӑн кӑна мар, пӗтӗм Чӑваш Еншӗн пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗ. Унччен ветеринарсем Константин Иванов урамӗнчи пӗр хутлӑ ҫуртра вырнаҫнӑ пулнӑ. Ял хуҫалӑх академийӗн ҫуртне ҫак службӑна Юстици министерствин хушӑвӗпе 2013 ҫулта панӑ. Анчах та юсав пӗлтӗр кӑна пуҫланнӑ. Ҫулталӑкра унӑн сӑн-сӑпачӗ пач улшӑннӑ. Ҫак ҫӗнӗ ҫуртра клиентсене йышӑнма тата хамӑра ӗҫлеме питӗ меллӗ тесе шутлатпӑр. Эпир малтан Константин Иван урамӗнче пӗр этажлӑ ҫуртра йывӑҫ ҫуртӗнче пулнӑ. Унта пирӗн вырӑнӗ хӗсӗк пулнӑ, кабинетсем те сахал пулнӑ. Халь пирӗн ку зданинчен те Йытӑ кушаксене пӑхмалли процедура, рентгенпе хирурги, УЗИ кабинечӗсем тата лаборатори пӳлӗмӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Ҫавна та каласа хӑварасшӑн, Шупашкар хули районӗсенче, пӗтӗм районсенче те пирӗн ветеринар участокӗсем пур. Клиника уҫӑлнӑ кун клиентсем те пулчӗҫ. Ҫӗнӗлӗхсене Марго кушак тата унӑн хуҫи Елена Плетнева чӑн малтан туйса илчӗҫ. Кунта йытӑ кушак пӑхмалли пӳлӗмсем, хирургипе рентгенологи, УЗИ кабинечӗпе лаборатори пур. Леонид Иванов ветеринари тухтӑрӗнче 13-мӗш ҫул тӑрӑшать. Халӗ йывӑр чирлӗ чӗрчуна та пулӑшма пултаратпӑр, тет вӑл. Чи малтанхи клиникӑран ӗнтӗ лайӑхрах условисем нумай кунта условисем. Тӑк кунта ӗнтӗ ӗҫлес, ӗҫлес те ӗҫлес патӗнче. А так кӑмӑллӑ ӗҫлеме кӑмӑллӑ. Сирте мӗнле йывӑрлӑхсем тӗл пулаҫҫӗ? Йывӑрлӑхсем ӗнтӗ пӗтӗм ӗҫре те пур хӑйӗн майлӑ йывӑрлӑх пур ӗнтӗ. Пин-патра кунта йывӑрлӑхсем ытларах тӑнпа пӗлетпӗр, пурнӑҫлама пурнӑҫлаймастпӑр. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн ну, ҫитеймасть, ну, оборудовани ҫитейменнипе ҫав йывӑрлӑх именно пире парать. Хулан кашни районӗнче тенӗ пекех ветеринари службисем тухӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсем килти чӗрчун сывлӑхне тимлесе тӑраҫҫӗ, вакцинаци тӑваҫҫӗ. Кайӑк-кӗшӗк грипӗ, Африка мурӗ тата уртаракан чир ан пултӑр тесе сыхӑ тӑраҫҫӗ. Клиника сменӑра 55-60 йышӑну тӑвать. Ҫулталӑкне ку кӑтарту 22 пинпе танлашать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Виктор Степанов.